Ӗҫ чун киленӗҫӗ. Етӗрне районӗнчи Пушкӑрт шкулӗнчи ташӑ ӑсти Роза Васильева 20 ҫул ӗнтӗ хӑй юратнӑ ӗҫӗнче вӑй хурать. Пултаруллӑ вӗрентекен тӑрӑшнипе ялта пурте тенӗ пекех ташлаҫҫӗ. Шкул ачисем те, аслисем те. Ҫу вӑхӑтӗнче те сцена ӑстисем вӑхӑта сая ямаҫҫӗ. Раз, два, три, четыре, поклон, раз, два, три, четыре. Роза Васильева 1998 ҫулта республикӑри культура училищине пӗтерсе хӑй ҫуралнӑ ялне ӗҫлеме таврӑннӑ. Етӗрнери ӳнер шкулӗнчен Пушкӑрт шкулӗнче хореографи уйрӑмне уҫнӑ. Ҫапла шкул ачисен ташӑ тӗнчин пур енӗпе те паллашма май килнӗ. Хальхи вӑхӑтра ачасем 5 е 8 ҫул программӑпа вӗренсе тухнине ҫирӗплетекен хут илеҫҫӗ. 20 ҫул хушшинче Роза Калистратовна патӗнче ҫӗршер ача юрӑ-кӗвве итлесе илемлӗн хусканма вӗреннӗ. Паянхи кун та шкулӗпе ташламан ачи те ҫук. Эпӗ ташлама питӗ юрататӑп. Пӗрремӗш класранпах ташлама ҫӳретӗп. Кӑҫал тутар ташшине вӗрентӗмӗр. Мана питӗ килӗшет тутар ташши. Хусканӑвӗсем питӗ савӑнтараҫҫӗ темелле. Тутар, чӑваш, ирҫе, пушкӑрт, ҫармӑс ташши. Ачасен ташӑ пуххи пуян. Анчах вӗсен кӑна мар, аслисен те. Ялӑн культура керменӗнче нумай ҫул пушкӑрт юрӑпа ташӑ ансамблӗ ӗҫлет. 50 ҫынран 30-шӗ ташлакансем. Вӗсемпе вара Роза Калистратовна ытларах чӑваш халӑхӗн йӑла-йӗркине кӑтартакан ташӑ сюитисем лартать. Хӑй те йышпа пӗрле ташлама тухать. Хальхи вӑхӑтра Запад енчен килекен ытларах ҫав ташша лартма тӑрӑшаҫҫӗ. Мана вот хамӑр тӑрӑхри ташӑсем килӗшеҫҫӗ, чӑваш ташши мана кӑмӑллӑ. Хамӑр чӑваш пулнипе мана чӑваш ташшисем интереслӗ. Халӑх ташшисенче сюжетсем пур. Унта сюжетсем уҫма пулать, интереслӗ, тумӗсем унтан интереслӗ. Ытларах эпӗ хамӑр тӑрӑхрисене лартам. Танцы по Волжье теҫҫӗ те. Ташӑ ӑсти ҫеҫ мар, Роза Калистратовна тӑватӑ хӗрача амӑшӗ те. Аслисем Наташӑпа Маша садикренех сцена ҫинче. Пултаруллӑ амӑшӗн ҫулӗпе каяс кӑмӑллӑ вӗсем. Тӗслӗхне аннерен илсен пӗр ташласа. Ман аппа та ташлама юратать. Вӑл 15 ҫулта. Эпӗ те вӗсенчен юлмастӑп. Маларах та Роза Калистратовнӑран тӗслӗхлесе ҫак шкулти темиҫе хӗр хореографи ӑсталӑхне вӗренме кайнӑ. Вӗсенчен пӗри Мария Матвеева культура институтӗнче пӗлӳ пухать. Ҫав вӑхӑтрах ачасене вӗрентет, Сувар тата тӑван тӑрӑхри Пушкӑрт ансамблӗсенче ташлама ӗлкӗрет. Хӗлле-и, ҫулла-и, Акатуй-и, ял уявӗ-и, ташӑпа пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем. Ачасемпе юрӑпа ташӑ ансамблӗн канса ларма пӗртте вӑхӑт ҫук. Арҫын ачасем те хапӑл тусах ташӑ вӑрттӑнлӑхне ӑша хываҫҫӗ. Мана ташлама питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ арҫын ача пулсассӑн та эп арҫын движенисене тума вӗренетӗп. Ҫитӗнсессӗн хама кӑтартма пӗлетӗп. Ман шутпа, арҫынсен те ташлама пӗлмелле. Мӗншӗн тесессӗн вӗсене пурнӑҫра вӑл кирлӗ пулать. Лингвистсем чӗлхе упраса хӑварма тӗллев лартаҫҫӗ пулсан Роза Калистратовна халӑх ташшисене. Парне пухмачӗнчи дипломсемпе тав хучӗсем ҫакна ҫирӗплетеҫҫӗ кӑна. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Валерий Рюзюков.